Наступны прыпынак — дыспетчарская станцыя Уручча 4. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Канцавы прыпыначны пункт. Калі ласка, пакіньце транспартны сродак. Наступны прыпынак — Дзмітрыеў Кірмаш. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Такое чувство, что это троллейбус. Прыпынак Шапарнянская. Прыпынак Уручча 6. Наступны прыпынак Уручча 6. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, праходзьце, калі ласка, у сярэдзіну. Прыпынак Уручча 6. Наступны прыпынак Бізнес-цэнтр. Наступны прыпынак Бізнес-цэнтр. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. При входе в транспортные средства снимайте рюкзаки и перевозите их в руках. Прыпынак Бізнес-цэнтр. Наступны прыпынак Гінтаўта. Наступны прыпынак Гінтаўта. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Уважаемые минчане и гости столицы, от имени Минского городского совета депутатов и Минского городского исполнительного комитета примите поздравления с Новым годом и Рождеством Христовым. Счастья вам, здоровья и благополучия. Гінтаўта. Наступны прыпынак Паліклініка нумар 28. Наступны прыпынак Паліклініка нумар 28. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Вітольд Міхайлавіч Гінтал. За гады вайны экіпаж, у складзе якога ён быў механікам-водителем, знішчыў 17 танкаў, 23 палявыя гарматы, 80 аўтамашын з ваенным грузам. Указом Президиума Верховного Совета СССР от 24 красавіка 1944 года за ўзорнае выкананне баявых заданняў камандавання на фронте тужэння з нямецка-фашысцкімі захопнікамі і за выяўленыя пры гэтым мужнасць і гераізм старшыне Вітольду Прыпынак. Паліклініка нумар 28. Наступны прыпынак. Дзмітрыеў Кірмаш. Наступны прыпынак. Дзмітрыеў Кірмаш. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Такое чувство, что это троллейбус. Наступны прыпынак. Дзмітрыеў Кірмаш. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, водителю, а таксама па тэлефоне 102. Наступны прыпынак. Дзмітрыеў Кірмаш. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду, водителю, а таксама па тэлефоне 102. Такое чувство, что это троллейбус.